Esta es la segunda vez que subo este video, debido a que la primera vez a YouTube le salió de la punta de la verga borrármelo por supuesta desnudez. ¿Cuál desnudez? Se preguntarán. No tengo idea. Así que voy a darle unas pequeñas palabras a los señores de rojo. Pueden saltarse al minuto que está en pantalla si desean ir directamente con el video. Bueno, quiero decirles que en el día de hoy me cago en toda su descendencia. Literalmente arruinaron lo que podría haber sido un excelente día para mí. Estaba empezando un hermoso día soleado aquí en San Juan del Lurigancho, comiendo un exquisito maruchan acompañado de mi gato, cuando veo que me borran mi video de manera totalmente injustificada. Venía de un día editando toda la tarde para que vengan y me hagan esto. Lo peor es que vienen y con sus dos huevazos del tamaño de TON 618 van y me ponen que lo borraron por desnudez. Pero tengo que irme a dormir, tengo que irme a la cama con la duda de cuál era la desnudez a la que se referían, porque a diferencia de lo que cualquier persona creería, los angelitos estos de YouTube, cuando te la meten hasta el fondo, no te dicen exactamente por qué te penalizan. Lo normal sería que te dijeran qué parte del video incumple las normas para que con la herramienta de edición que hay en el YouTube Studio vayas y la quites. Pero no quieren hacer las cosas bien. Te borran el video y no te dicen qué parte del video es la mala para que la quites. Y ahora yo pienso, ¿en verdad tienen tiempo para esto? Aunque de seguro lo haya borrado una de sus hijas todas pedorras. ¿No tienen mejores usuarios a los que sancionar? Como literal pedófilos, criminales, estafadores, asesinos, y puedo seguir todo el día. Gente que reacciona anime. Hay videos de Nicki Minaj prácticamente desnuda, moviendo el culo como si su vida dependiera de ello, pero no. Vamos a borrarle el video al Sudaka de techo de lata con 9000 subs. Y ya no importa, aunque me devuelvan el video que me quitaron, ya el tiempo que me hicieron perder con toda esta tontería ya no me lo van a devolver. Así que les deseo un horrible día. Dios no quiera que caiga un meteorito en San Francisco. Bendiciones. El equilibrio en la vida es fundamental porque refleja la manera en que el universo y la existencia misma se mantienen en armonía. Las dualidades no son contrarias en esencia, sino complementarias. El día no tendría sentido sin la noche, ya que uno le da contexto al otro. Del mismo modo, el agua y el fuego, el blanco y el negro, lo pic y lo sobrevalorado, y los buenos y los malos capítulos. La vida misma funciona en ciclos equilibrados. Este equilibrio asegura la continuidad de la existencia, permitiendo que todo fluya y se renueve. Porque cuando hay desequilibrio, por ejemplo, exceso de pic sin descanso, las cosas se descontrolan. Sin contraste, no habría evolución ni aprendizaje. Es por eso que a pesar de que está en su mejor momento desde que inició su segunda parte, vamos a echar la vista atrás para disfrutar en este documental de los 5 peores capítulos de Chainsaw Man de 2024. Número 5. En el quinto puesto muere un capítulo que no sé si describirlo como malo. Es de transición, por así decirlo. Hablo del capítulo 158 titulado como Guillotini Guillotina. Sí, ese donde Kiga invoca al pájaro con el dedo de su cuna. Este de aquí es más o menos similar a los capítulos de lo que la gente tanto se quejaba, diciendo que la parte 2 era un somnífero, que el dibujo, que no sé qué, que Cromando se la llegue por estar con el mismo bucle todos los meses. Un capítulo de transición pues, o uno de construcción, pero de entre todos estos decidí escoger este porque tiene cositas que me molestaron, para variar. Este capítulo es del arco del rescate del prota, después de que Asa se cae y Fam invoca al pájaro. Primero vamos con el guillotina. Cuando se había estrenado el capítulo todos se habían quedado locos con el pájaro este. Bueno, al menos los gringos de Twitter que se conforman con todo. Supongo que por el diseño pensaban que era fuerte, cosa que yo también creía, solo para marcarse la gran Yoshida y pegar una vendida de humo brutal, solamente haciendo un ataque que le ordenó la hambriada. Encima ni haciéndole caso porque le había dicho que lo matara y este solamente los dejó desnudos y sin armas. También porque no sé qué se había tomado esa mañana Fujimoto, pero estaba re pesado con los paneles del bicho este. Sí, Fujimoto, ya sé que el pájaro solo grita y dice Guilloni. Creo que como 6 veces lo puso el animal. Bueno, después al pájaro como que se le agotó la energía y se hizo esa cosa de ahí. Solo estuvo ahí para gritar y hacer ese ataque pedorro, mega mierdón. Pero ahora vamos con la reina de Venezuela. Y es que ¿cómo carajos ella tiene la habilidad de invocar demonios? Porque por lo que se deja entendido, esta no tiene un contrato con el demonio ese. Porque por ejemplo
ejemplo, Aki podía invocar a la zorra por su contrato. Él le daba partes de su cuerpo y el demonio la dejaba invocarla para pelear. Pero aquí Kiga dice que lo invocó con su poder. ¿Cuál poder? ¿Hizo que le diera hambre? También nos dice de forma indirecta que Guillotina no es el único demonio que puede invocar. ¿A cuáles puede invocar también? ¿Puede invocar a cualquiera o solo los que son más débiles que ella? ¿Por qué no puede usar toda la fuerza de los demonios que invoca? ¿Cuáles son las restricciones que mencionó? ¿Y por qué son un secreto? Obviamente todas esas preguntas no fueron respondidas, porque después de este arco, pues Fami literalmente no ha hecho nada. Desde junio que no aparece. Desde junio. Solo se ha llenado y apareció en la página extra del último volumen para decirnos que cada 10 kilos todos los días. Un desastre. Es probable que nos respondan a todas estas preguntas más adelante, pero yo solo hablo de este año. En conclusión, me parece un capítulo simplón de transición, solo que Fuji podría haberlo hecho mejor con estos dos. Número 5. Número 4. En el puesto 4 ya empezamos a ver un factor que se volverá común en el resto del top, el cual es el repudio. Si son fans ya sabrán más o menos quién está arriba del todo teniendo esto en cuenta. Pero volviendo, el capítulo que ocupa esta posición es el 164, llamado Restos de Cenizas. Este se da después del rescate de Denji, cuando este y toda la escuadra están refugiándose en el departamento de Kiga. Salen a buscar a Nayuta y a grosso modo de eso se trata el capítulo. En escritura, por decirlo de alguna forma, no me parece nada mal, quitando una cosa que mencionaré más adelante. La principal razón de por qué pongo a este capítulo aquí es por esta tipa, Yoru, que honestamente no sé por qué tiene tantos fans la bicha esta. Es una hija de puta. Bueno, es un demonio al fin y al cabo. Pero en este capítulo podemos ver cómo irradia su esencia repugnante, siendo una insensible total con Denji, que el pobre recién venía de ser cortado en pedacitos, le aplicaron la del alcalde de Chilpancingo y le mataron a la hermana. O sea, estaba todo destrozado, para que venga la inmundicia esta a decirle que enfrente la realidad y que se pegue un tiro con ella. Para mí un capítulo malo puede ser por dos razones, por el argumento o por el repudio que me genere. Por esta última razón le pongo a este capítulo el cuarto puesto, y también por otra cosa que a este punto sinceramente me parece un agujero de guión tremendo y que se evidencia en este capítulo, y es que cómo carajos Denji en todo este tiempo no se ha dado cuenta de que Yoru y Asa son dos personas distintas. Aquí mismo lo dice, que primero es amable y después anda toda despreciativa y agresiva, o sea nos confirma que no sabe de la presencia del demonio de la guerra y que Asa y Yoru son dos conciencias completamente distintas. De todas las veces en las que Yoru ha estado cerca de él, este no ha visto la tremenda rajada que tiene en la cara, ni tampoco el Rinnegan que tienen los jinetes, y esos característicos ojos que tenía la mujer que tanto amó supuestamente, y que tenía a Nayuta más encima. Me está diciendo que nunca se dio cuenta de eso, ni siquiera cuando Yoru estaba literalmente al lado de él para besarlo, a 1 centímetro de su rostro. Me está diciendo, Fuji, que Denji ha estado más de un año viviendo con un jinete del apocalipsis que era Nayuta, y que no se ha dado cuenta hasta el día de hoy de que muy sospechosamente los ojos de su hermanita a veces son los mismos que los de Asa. Si hasta Yoshida se dio cuenta apenas las vio, y cualquier persona normal podría. Pero obviamente el protagonista no puede tener la habilidad de observar el rostro de Asa cuando hay Yoru, porque si no la historia no podría continuar de la manera deseada. Fuji cosas. Número 4. Número 3. Hemos llegado al puesto número 3 y acá ya no me voy a excusar de los errores narrativos del levitador para sacar capítulos a la palestra, sino que esto ya es odio, mucho odio. Yo no sé qué bicho le picó Fujimoto este año que ahora le dio por poner cada 2x3 a Yoru besando a Denji, y el capítulo que ocupa este lugar es el 182 con el título de lindo. ¿Por qué lindo? ¿Qué es lo lindo? Ver a Yoru del protagonista. Después de que Yoru ataca a Senectud con un dedo bala, este se la papea, mandando a Yoru, Asa y Denji a otra dimensión llena de arbolitos. El demonio de la guerra intenta escapar y se da cuenta de que no puede hacer más nada, y cae de rodillas al lado de un también derrotado Denji, al que más encima la vieja esta le pega. Pero padre, ¿qué te hizo el chico? Si tú fuiste quien atacó al demonio viejo y están aquí por tu culpa. Y de manera totalmente anticlimática y desagradable, Yoru le come toda la boca al niño, así, por la cara. A mí me van a tener que dar una buena explicación de por qué desde el capítulo ese a Yoru le moja la concha besar a Denji. Si sé que dice que es porque los sentimientos de Asa pudieron traspasar la barrera que hay entre ellas dos. Eso yo no me lo creo. Y si es así, tremenda mierda. Es que en serio, cada vez que Yoru besa a Denji me da un repelús que no puedo explicar. Es muy incómodo. Encima el otro también es un tarado. Nos dice que se hace 5 pajas por día y que de seguro Nayuta las escucha todas. Y que siempre anda pensando en eso. Ahora, te viene una tipa a besarte y no haces nada. Por favor, se queda en un estado de perplejidad o como se diga. Tócale una teta
al menos. No que querías hacerlo tanto. Bueno, el capítulo sigue y ya se hace su monólogo. Que sí, has caído un rato, a nadie le interesa la brutal muerte de tu madre. Diciéndole que Chainsaw Man le enseñó que a pesar de todo lo malo aún hay cosas por las que vivir. Haciendo vomitar a Denji, cambiando el clima. Mostrándonos un panel final que dio mucho de qué hablar esa semana. No hay mucho más que agregar. Después a Denji se le prende la ampolleta e idea un plan para ayudar a Pochita. Pero eso es arena de otro costal. Así que hasta aquí llega el tercer lugar. Creo que quedó muy clara mi opinión sobre Yoru y sus cosas. Puesto número 3. Número 2. Llegamos al segundo puesto. A la hora de hacer este top tuve una batalla interna sobre si dejar a este esperpento de capítulo en el primer lugar, pero al final decidí que ese no sería el caso. Pero el hecho de que esté en segundo lugar no lo hace menos objeto de mi más profundo odio. Me refiero pues al infame capítulo 154 de Chainsaw Man. Chainsaw Man, dirás vuestras mascotas. Cualquiera que se haga llamar fan de esta obra sabe bien de qué capítulo hablo y sabrá también la razón de mi odio hacia estas nefastas páginas de manga. Para ponerlo en contexto, estamos en el clímax del arco de la iglesia de Chainsaw Man. Nayuta, Denji y Fumiko van a la casa de los dos primeros para refugiarse de los Chainsaw Zombies. Después de que Denji derrota las armas, una turba de gente se les viene encima para llevarse a Chainsaw Man. Es ahí cuando la pequeña Nayuta intenta salvar a su querido hermanito. Esta le pide a Fumiko, quien estaba parada sin hacer nada, que les eche un cable. La despreciable mujer le dice que no va a arriesgar su vida y que mejor escapará cobardemente. Nayuta le recrimina al ser al lado suyo que si acaso está usando ese merch del hombre motosierra por las puras. Si tan fan es, debería ayudar a su ídolo al borde de ser capturado. Pero Fumikaka sigue en su negativa. Viendo que ya la situación se está escapando de las manos, Nayuta intenta aplicar la falacia ad misericordiam, diciéndole si es que acaso no le da pena dejarlos ahí tirados, que ya hasta su familia ha fallecido chamuscada por culpa del incendio que ocasionó Barem en su hogar. Entiéndase por familia a los numerosos perros de raza husky que Denji y Nayuta tenían en casa, perros que previamente pertenecían a Makima y que Denji adoptó posteriormente. Fumiko, al oír esta última frase, responde a Nayuta, y es aquí donde ocurre la tragedia que deja a este capítulo como el segundo más odiado por mí. Número 2. Número 1. Al fin, hemos llegado al puesto número 1. El capítulo que mora aquí tiene el cono de la vergüenza, el humillante distintivo de ser el peor capítulo de Chainsaw Man de todo el 2024. El peor de entre los 25 que han salido. Después de ver estas dos aberraciones, ¿qué queda que las supere? El capítulo de manga más visto de 2024. Chainsaw Man 167, a.k.a. La paja de Yoru. Mis razones para odiar este capítulo como el peor de todo el año son las mismas que las del top 3. Ver a Yoru no solo uniendo sus carnosos labios, sino que dándole a la matraca de Denji es un vendaval del disgusto y la incomodidad. Ver a Denji cubrir de leche la mano de Yoru, cual referencia a Evangelion, es con toda letra un bochorno. Como fan de la obra, me enorgullece que este manga haya tenido el pic de vistas en un capítulo más grande del año. Me enorgullece de que un simple capítulo del motosierro haya sido más visto que el final que del disque mejor shonen de la década, pero el hecho de que sea por razones no honorables deja mucho que desear. Algunos lo consideran el mejor capítulo, yo por otra parte el peor. Aún me deben una buena explicación de por qué Yoru tiene la insistencia de hablar de Denji, porque esta de aquí es nefasta. Número 1. Si el video te gustó, ya paro. Si el video llega a 10 vistas, hago lo mismo pero con los mejores capítulos. También suscríbanse, mano, que ya no queda nada para los 10k. Si antes del año llegamos a los 10k, hago un face reveal. Aunque ya haya mostrado la jeta, va a ser un face reveal 2.0. Tengan una horrible Navidad y nos vemos la próxima semana. Adiós.